vous le dis, alors Bérangère, vous allez me dire si je me trompe. À un moment, il y avait le ticket de métro. Ouais. Maintenant, c'est ce qu'on appelle la Titeuf. La Titeuf. C'est-à-dire, c'est la petite mèche comme ça. Mais personne ne fait ça. Si, si, si. Cyril, personne ne fait ça. Si, je vous jure. Mais et, qui et... vous a dit non, je vais sûr, c'était un accident, c'était une bêtise. Mais j'ai lu mais ça non, dans un magazine féminin. Vous allerez. C'est la Titeuf, je vous le dis. La Titeuf revient très fort. Oui, c'est une petite mèche qui vient d'ici à là. Et c'est magnifique. Non, mais je vous le dis. On peut faire une extension de Titeuf. Vous savez, des extensions ou pas? Oui, bien sûr, on peut le faire. On peut faire un lissage mec brésilien, tout ça, tout ce qu'il faut. C'est que pour les filles. Vous, normalement, la mèche, vous l'avez déjà. Il n'y a plus qu'à l'allumer. Double merci. Mèche. Oh non. Merci Mathieu Delormeau. Non mais voilà. Vous, est-ce que vous dépilez vous? Est-ce que vous êtes métrosexuel Arnaud? Non, pas du tout. Pas du tout. Non, c'est un peu en dessous les bras, j'enlève un peu, mais je. Ouais, vous débroussaillez. Ouais, j'aime pas lever les bras, tu sais, quand t'es en. Puis tu vois, ouais, c'est sûr. Ah. Le... Merci qui sort du cabas là. C'est vrai, ouais, voilà, bien. Non, vous Jean-Luc, vous. Non, mais. Vous, alors vous avez le poil, ce qu'on appelle. Le poil... Velcro. Non. Lui, il est épars. Il a le poil épars. Exactement, c'est comme l'eau. J'ai le poil asiatique. Non, mais c'est vrai. Je voulais pas le dire. Si je laissais pousser, je ressemblerais à Fu Manchu. Non, mais c'est ça. Le traître asiatique. Lui, il a des poils, mais on sait pas où. Ça veut dire qu'il en a mis un petit peu là, un petit peu là, un petit peu là. C'est les vents du vent. Oui, c'est ça. Mathieu Delormeau, vous êtes épilé intégralement, je vous ai vu. Ben non, mais je suis totalement imberbe. Ah oui. Même de... Quoi? Ah oui. Si on voulait pas le savoir, merci. Bon, allez, je crois qu'il est temps de passer...